Kedamtang phaikuni ne phaikren erkep arni kakuti rong hangarong hawar ke parlu rong kep SGB pen GB atum chingrum si methanga hawar arong arup kiduk kisung aputha KAEC CAM Dr. Tuliram rong hangalong an palidam si chingki jethandam bangso kachingwai ponahut jasemet rong arlo tobar kedam keba kisung kapachini ponalong rong khelan ward number ner kepen kakoti rong hangarong keleng thora tobar kilometer ke thoman prabjin pen tobar ki selam pinangji lapen me lang setame mesen pen ke longjia phan lapenan parta lo ke chale school hai mesen pen ki kimpi ja phan ta kakoti rong hangarong angkang pia phan DCRF pen pajok nangji pusi kachuning ripadopon bangso ahur kakoti ronghang area development committee amai phu dilip teron kaningje pona tengke nilitum kakoti ronghang arong jasemet tobar me lang lapen lo kachali jia phan school mesianawe lase nilitum ronghang arong keparlo rong kep SGB GB adumpen chepang rumsi KAEC CM Dr. Tuliram ronghang arideng bangsi nangrap vekopu ningthe ponoposi ningji kan itu record lo si siam haji to ngani tum lam nong ra pige towar pu thak la pen lang reserve kaso pu thak sin tum ping dak siam phan nong rang lo ite ta ka ta den nang le tum na da pipen copy si lam nang pi don ni tum han ke nong example ba jut ko lo sami mo example nang le thulu te January February ke na kam cheng nang sin tum na si na tum da ka doi tang tum bang ko ni dulo sin tum chit tong nong ko ni lo sin kilong ko ni News report Nongsodarengti Karbi Anglong Live